Ngambira oti ndebera omukazi kananka ajwire ekitambi eki. Orebire bangahi? Orebire bangahi? Rubaga rw'okushorwa bataine kozire busha. Taine kozire busha. Aha! Ku ndahurira ngu n'eza Kenema, nkore ki? Hati kwata bimutwarira bijware, onyakaho ki? Wangye muka Kanyonza, mugize ngu aije karanzirika ekitambi. Mbwenu nawe tindikumureeba, mbwenu shi yantsiga, yaayebwa? Bamuda nyowe ebitambi tindikubimanya, maawe niwe yanzirikire ndikutaaha aha. Hoona shi nangwa mbura omukazi arikuhingura akanzirika, eshaaha akazaahwa. Ka nyije ndeebe noobaasa kushanga kiriyo kandi mbwenu emirimo y'abakazi. Mukyara Kanyonza! Ai nga Ruhanga wangye! Hoona shi ka twakyerererwa omukazi. Kandi niinyija. Reka tugyende eshaaha zaahwa. Mbwenu aha naamanyire ngu bwandema. Kandi mbwenu kwonka mbwenu niinywana mpikize muheru. Hoona shi omukazi twiriire turagaine ntoije nkarunzirika ekitambi? Hati waanogira ngu ningyenda ngu. Hati gwamu n'eby'eka tokubimanya. Nabanza kuteekyera abaana kutegurira omushaija kweta wahura nobimanya ndeeta ekitambi tugyende. Okurugamba ijo nzirike tugyende eshaaha za kandi ebe negamba shaaha munaana hati Wagira zaaza kuba ndeeta ikumi. ekitambi. Shi oreeba ngu eshaaha zaaba zaawa ogwe n'omwenda ogwe. Aka n'akateteeya. Mara twaba okubugutana omwenda oreeba ngu haza banza ondeebere omunda harimu omweko gw'ekitambi. Eshaaha zaawa. Omweko kagutamu. Ningira guri omu kitambi omwo. Kwata. Hati shi eki n'ekiki? Ekitambi ndeebera omweko yaaba guri omunda. Eshaaha maazi ago. Haza naaba naakukwatsireho, oku orikubanza kunjabiiriza hatiiya. Kyera kanyonze kandi hati ekitambi naamazire kugorora hati oriyo nooza kutumwita. Kwata omweko gwawe gutarimu ndongo omweko waaba ki? Nakugorora wagorora. Noshusha omugore ninjwara emyenda etagoriire. Ati washemererwa ntakajwire kashi naheza kujwara ati noreeba mukyara Kanyonza ninyenda nzirike ekitanda turatandika tuti nituhika aha mukoro abarabe barimu boona amaisho bagaiha ahandi babe ninye bagataho nomanya omugore ati Waza omu byo. Ona shi bamunda bamunda. Wangi. Ona shi waza omu keesi wayetorora warondamu oru oruntu oru orikwenda kujwara. Eeh nobu wakwashekire nyowe nantakumanya ekirikusesa. Apaana. Ohikire bambi ekyo ekitambi torikukimanya. Tinkukimanya. Eeh niho bishohwire. Hati reka nkutebeze. Manya obu nza kugura emyenda nkagyenda na Ruborogo. Nkahi? Omu kikomera. Haza omu kugyenda kwangye, maama wangye omu bitambi bi ainemu ekitambi mbwenu ku arikukijwara ndeebekyera gye. Hati ngambira Ruboroga, ngyenda ndikumanya ngu nikyo arangurire. Ku twatandikire tuti nitureetwa aha munwa gw'ekikomera, nibyo naakikiizeho amaisho nti mwami niinyenda ongurire eki ekitambi. Ati apaana Bamuda. Ati hariho ebitambi bishohwire, ati tihaine waakijwire. Ati niinyenda nkugurire ekitambi. Omuri Mbarara yoona niiwe oraba okijwire wenka. Tukatambura ekikomera hurira bakiremu shaaha ibiri okibona shaaha 11. Wagira ngu nibwo bikozire ki? Bishohwire. Ahabw'okuba nyowe maama wangye niwe omuntu oine ebitambi kwonka tinkareebaga ajwire ekitambi nk'eki. Tihaine n'obu naarareebera kiine. Hoona shi Bamuda, ebi ebitambi bakibijwara? Noomanyisa ki? Noomanyisa ki? Bamuda ebi ebitambi bikahwaho. Tibakibijwara. Ka naakureka nooza aha bugyenyi shi ku waahika waaba ki? Kari obugyenyi bwa nyoko. Akakanga akakwitse nikamanya nongambira obugyenyi. Nomara nongambira obugyenyi wanonda ngu njware ki? Njware ki ruborogo? Kora nogoriire okoze obutahi. Yakozeyo obutahe tinabaasa kuzayo. Haza eriizooba waaba ntakure haine oku orambone. Okakunsindika hanu nongambira obugyenyi. Twayimuka omu kasheeshe twaikirizana nk'eka. Ahabwa ekizibu eki tutahiriire nk'ekyaro, okufeerwa mutaahi waitu, nza aha rufu. Kandi ahabwa mutaahi waitu aine omukoro gw'okushemererwa gw'obugyenyi, oza aha bugyenyi. Hati nimpika aha rufu, nimpika omuka, ninkushanga omuka tiwaaza aha bugyenyi. Ekyakuzibira kuza aha bugyenyi n'enki? Haza ku ndikukubuuza waanyesiza ninza kukwimata eriisho. Kwonka ka naakuha obusingye noonyenza ki? Aa. Ka naakwesiga noonyenza ki? Ekyakuzibira kuza aha bugyenyi n'enki? Noohurira nooyenda kubuta? Aa, Damuda, ekyakuzibira kuza aha bugyenyi n'enki? Noohurira nooyenda kubuta? Damuda ninza kukwimata eriisho. Rubaranga. Hati njewe ka nakumanyira reka nje nkuhembuke omurebe. Tarikwenda kugira ahu omuhanda gw'okushemererwa oba nigw'obusaasi, atarikwenda kuzayo abandi, nooha oriija aha gwaitu? Nimugambira kuza aha mikoro y'abantu tarikwenda, nooha oriija kwija aha mikoro ye atarikuzayo abandi? Bikwate nibyo bijware nihogyenda obutahe. Nibyo bikwate bijware nihogyenda obutahe. Mbega niyenda bijwaro. Bijware niiwe ogyende obutaahe bakuhe entebe. Banteera syuti nyabo. Nomanya ngu n'abakazi nyamwingi abarikuronda syuti egi nangwa kubona omuntu owakubaasa kugimutiiza atarikubaasa kumubona. Haza reka nkubuuze mushema we, reka nkubuuze, n'abashaija bangahi orikukwata sente z'akazi y'omushaho akagurira omukazi we syuti nk'egyo? N'oha? N'oha? Wanteera ekitambi. Wanteera ekitambi. Noomanya ekitambi nainga noohurira eiziina ekitambi? Noomanya aha kyaro kyaitu aho honka hariho abakazi nyamwingi arikwetenga ekitambi nk'ekyo nangwa hagire owaakimutiiza akite aha mubiri atarikubaasa kumubona. Oreebire bangahi abajwaire ekitambi ekyo omuri Mbara? Ngambira oti ndeebire omukazi kananka ajwaire ekitambi ekyo. Oreebire bangahi? Oreebire bangahi? Rubaga y'okushorwa batiine ekozire busha. Tihaine ekozire busha. Aha, ku ndahurira ngu n'eza Kenema, nkore ki? Hati kwata omu mutwarira bijwari emyaka ohukye. Iwe eki oriyo eki oriyo orimu nozaanazaana, sitaane eriyo eriyo neekubwira. Noyenda kukora ki? Mbwenu Rubaraka ninza kukuteera nk'ekikonde. Ninza kukuteera ekikonde aga amaino goona nooza kugashanga aho. Iwe sitaane kubi onkwateho. Ayi omukazi ogu Ayi onashimutere Ayi ninga shimwite Yambuza obusingye Kwonka namuteera nibankoma Kandi nanamwita nibankoma Ninga nanye banyite Eka yangye eweho Kwonka ahabw'enki omukazi ogu Kwonka ahabw'enki nantwariza ati Bamuteire bahenda bankome Kwonka muteire arekye kujuuka Kwonka ahabw'enki omukazi ogu Kwonka ahabw'enki nantwariza ati Bahenda bankome Kwonka muteire arekye kujuuka. Iwe ruboroga, ruboroga, niinyenda onkwateho, haza nkwereke sitayiro y'omugyere n'ekikonde. esente mbone eky'okujwara. Ayima ofe otyo ori omworo torikumbaasa nyija kukutungikaho omushaija w'omushambani. Ayima tihaine n'eki orikubaasa n'emirimo torikugibaasa. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyine amaani, nooza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, nooza kukakasa ngu nyine amaani.